Atolya Konferansa Aboriya Demokratîk ku ji aliyê Kongreya Civaka Demokratîk, Şaredariya Bajarê Mezin a Mêrdînê, TTB û KESK'ê ve hat organîzekirin, hat vekirin. Hevşaredara Bajarê Mezin a Mêrdînê Febrûniye Akyol di vekirina atolyê de axaftina vekirinê kir û da zanîn ku atolya wan ji bo konferansa aboriya meha Îlonê li Wanê pêk were amadekarî ye. Kültür demek toplumsal hafıza demektir, yaşam demektir, direniş demektir. Biz kültürel mirasımıza sadece müze nesnesi gibi bakılmasına ve pazar... Akyol da zanîn ku ji bilî Mêrdînê wê çar atolye û sê komxebat li bajarên cuda bi derdorê peywendîdar re were lidarxistin. Hem var olan anlayışlarımızı sorgulayacağız, hem de bu alanın emekçilerinden uygulayıcılarına ve. Piştî axaftina vekirinê, atolya amadekariya Konferansa Aboriya Demokratîk bi şêweyê çapemeniyê re girtî dewam kir. Toplumsal hizmet alanının küresel kapitalist sistemle ilişkisini analiz etmeyi ve.